Tenang, dapat antrian. Gimana, ah? Habis dari belakang saya perkosa. Emang bener tukang suling pada ngantuk. Ya, emang paling enak punya laki tukang suling. Kalau nggak ada acara di rumah, ada lubang apa jadi tiup. Kemarin salah niup lubang ular kobra ditiup. Kalau tukang gendang mah jangan dipengenin, punya laki tukang gendang mah. Kalau nggak ada acara di rumah, tidur ngigo, ada mertua liwat ditampar. Alah, alah. Laki jarang pulang. Pengen banget tidur dikekepin. Kemarin sekirain apa yang ngekepin saya, anjing. Ya, saya mah apa aja yang deketin saya nikmatin aja. Maklum, namanya juga. Emang kawin sama laki saya, memang saya mah gadis saya habis dipatolin ayam. Tahu ah, sakit banget ya Pok, kalau laki jarang pulang di rumah. Aduh, ilallah, ya. Kalau orang-orang kemana-mana, ya bini disoren di belakang. Nggak inget lagi pacaran, laki mati sama saya, asal saya kepaduk, aduh kenapa ya? Sekarang mah saya udah jelek, asal kepaduk buta mata lu. Ya saya memang makanya bilangin nih, kalau kita nyari laki kita pilih-pilih dulu dah. Iya, jangan kita lihat orang kaya, kalau walaupun kaya ki kalau emang buat nyakitin kita mah buat apa? Biar susah, yang penting kita lihat latar belakangnya, lega nggak tanahnya. Buat apa? Ya, nemen-nemen amat saya hidup begini, bantuin usaha sama laki apa jadi TKW ke Arab. 3 bulan di Arab saya pulang diperkosa onta. Emang di sana emang apa panas, di sana memang panas sih. Saya kalau pengen makan rebus telur, kayak saya emang nggak saya rebus lagi, saya pendem aja di pasir. Iya, 3 menit kayak habis diinjekin onta. Gitu juga saya nggak jadi masalah sih, mungkin emang udah jodoh saya. Emang hitungannya katanya kalau kata orang dulu mah, bapak saya tuh bilangnya, nya lu jodohnya sama Madi teh, rpoknya emang bagus. Kalau Madi bijinya biji 6, cing cengkeling bondolali jes. Kalau 6 dibagi 2 tinggal 3, kalau hitungan anak ceraka Sri Lunggu Dunya. Itu adanya di jempol katanya laki saya Madi. Kalau saya biji 3, sesek, moyek, growong. Iya, kalau hitungan anak ceraka Sri Lunggu Dunya juga sama di jempol. Jadi Madi cing cengkeling bondolali jes, kalau saya sesek, moyek, growong. Tapi bagus nih laki saya Madi ngegejesin tempat yang growong. Salah HP. Sabar dulu. Ya sabar dulu. Yang mana yang kita pencet ini ya? Soalnya kalau Mito mah kalau kita salah mencet mukul. Lu Mito kemarin saya pencet kakinya ditendang saya. XL jaringannya nggak ada ya. Padahal udah beli jala 5. Ini mah nih SIM 2 nih, SIM 1 ngojek. Ini SIM 2 tri nih, tri menyambung kemana ge? Ke jengkol nyambung. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, nomor yang Anda tuju HP-nya dijual. Gue baru kali ini ngebel HP dijual berbilang sama gua. Emang gua malu. Sono belanja sono no. Asal. Nomor siapa ini ya 0857 nyong kosong dikontrakin. Oh iya ya. Kuping ini mah kurang tapi dengar. Ya kalau ini mah lebih parah. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, di sini pabrik peti mati. Berita terheboh tahun 2016. Iya. Seorang nenek umur 27 tahun menikah dengan remaja umur 17 tahun. Masya Allah tuh nenek-nenek ketiban bulannya. Namun sayang 3 harian pengantin pria meninggal. Emangnya kenapa? Karena susu yang diminum kadaluarsa. Lah susu nenek-nenek diisep. Set nenek-nenek mah digodok dicampurin bodek 10 orang empuk. Buset mana nenek-nenek mulu. Maafnya, saya mah nggak ngejelekin nenek-nenek, bener. Nenek-nenek mah taruh nggak dijelekin, emang jelek dewek. Nenek-nenek cakep dari mana? Pakai bedak emang begitu-gitu juga. Ingat saya emak-emak saya, no, udah nenek-nenek. Saya naik motor, saya keput. Asal pok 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 pok. Kata saya, mak itu kudungan. Bukan, katanya. Saya gas lagi, saya kencengin lagi. Pok, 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 pok. Mak itu apaan sih kain? Bukan, pas saya lihat pipi nih. Berita orang hilang. Nah lo, ada hilang. Orang tersebut umur kira-kira 40 tahun. Masya Allah sakit ingetan kali ya. Memakai baju batik celana hitam. Iya. Membawa termos sama kopi. Barang siapa yang menemukan, anterin ke panggung. Itu mau bilang aja lu pengen ngopi. Nah, kalau pengen ngopi menyanyi kita dikasih. Kalau ada hidangan di meja, di panggung emang belum ada. Bohong, saya mau bercanda. Ngomong-ngomongin rokok, kayak saya mau bercanda. Itu kayak kalau ada. Kalau emang kagak ono rokok, mama buka masih ono. Ada apa sih? Aku benci kamu, aku sayang kamu, Maja, jiwa raga ku serahkan. Maja, Ya, kata itu. tadi ngomong saya ingetnya ya. Lah banci kayak tai bau amat. Dandanan kayak banci. Emang gua ustazah. Yang baju dulu. Nyangkutin baju di mana sih, Ding? Memang tuh ada kawatnya? Kagak. Loh, kagak disampirin. Ya kali nyangkut. Nyangkut dari mana? Ya, mati. celana anjing. Mana nyebutnya kagak bener. Yang mana? Ya selamat di. Ah, sok imut muka cabut. Kalau ngomong seenaknya. Di sini kan sebagian nggak ada yang kenal sama saya. Astagfirullahaladzim. Katanya mau bener aja. Bohong, Pok. Saya mah bukan cabo, saya memang gremoknya pisan. Ayo. 15 tiga orang. Dapat orson, dapat kaos. Ayo biar puas. Marah jablay bangkrut. Jablay emang nggak punya modal. Kalau ngatain gini, jablay, jablay. Emang bukan jablay. Nah, abang rasanya. Saya jablay ya bukan. Kawin sama saya kan abang boleh patungan. Iya emang TJ bantuin 2000. Malam pertama kok sama anjing. Ngeselin. Jadi gue pakein. Malu kan banyak tamu. Tapi pelan-pelan, Bang. Lu kalau di pelan-pelan suka nanyain, kok nggak kencang gitu. Ini copot ini. Aduh, asli loh. Jangankan lu niat muka gua. Iseng gua sendiri gitu takut. Pakai. Nih, Ketawa. Kita cincin lu gede banget deh. Nih. Pak Lurah nawar 50 juta. Jual. Oh, sayang. Gua beli beras. Sayang. Emang apa? Sama jari-jarinya. Apalagi gua jual kalung. Oh, ikut leher. Tapi biar kayak gini, kalung saya kemarin 17 Agustusnya kemarin tuh. Apa? Untung banget pakai kalung batu saya. Iya. Itu bocah naik dari atas jatuh, bluk. Jempol kakinya doang patah, Badannya hancur, hebat juga badannya. Jadi hancur, Manjur berarti. Hancur. Hebat dong. Ih, jempol kakinya tuh tangan hancur. Hebat juga bro. Hancur, Pakde, hancur. Pakde, hancur, Pakde. Pakde, hancur. Tiada. Tiada. Jalanan Tangerang. Pakai dia. Habis dari salon ini. Ngapain? Dari salon digulung Pakai roll. Ular. Eh ini ngomong-ngomong Pak Hajat lagi ngapain ya? Lagi ngerame-ngeramein anaknya. Emang anaknya ngapain? Tahu maling motor kali. Hah? Ada Haji Guntur no, gampang. Ini kan biasanya Haji Guntur. Ini. Ya, Haji Guntur sama saya bukan orang lain. Saudara. Oh, kalau dusur-dusur saya masih ada baunya. Oh, family. Tahu kalau gini hari saya dibau apa? Bau karet kebakar. Kebulak anjing. Salah. Karetnya di belakang. Justru ini supaya ketutupan, bukan di sini. Aduh. Pade karet pade. Kenceng banget pade. Aduh, alat neng atit. Banyak lagi. Oma, oma. Assalamualaikum warahmatullahi. Mati sama dia lu. Ntar lama-lama mati. Jadi Roma. Udah kayak ayam kalkun.